Añára zodi social mediar mazé study gorí de óile, social mediar uzu zodi kéyal gorí de óile, añára yián dekír de, Cainaye Iranoré thiañ foicár modot, mizailor modot, hátiyaror modot dedde yián añára fúnir. Óine honó oinno oinno ze hodún lekóiya asé, ítara zeilla lekér, Iranoré Cainaye ze hodún modot goríbou hoór, íin asóle modot gorédde óine. Yíanoré ekká añára fissá zaiyóre sai. Zeén néki 10 Marc 2026, aijjar riport motafek yián zana zadde, Cainaye Iranoré financial, mizail, hátiyar ókkol loiyóre modot goríbou hoiyóre lekáleki gorér midiya ókkolor mazé. Ar edde hottú Irane hoitó saádde ki añáráttu eén mizail asé dé, ze mizail lagatar 6 mac foijjonto zodi añára estemal gorí de óile añáráttu mizail nofúraibóu. Toi yían loiyóre dec duniyai báfedde, Iranottú zodi eén mizail táke de óile, ammatta Cainattú kiyólla mizail luwa forer, Cainaye kiyólla Iranoré mizail der? Noó. Yíanor fisé kintu bodda ekkán rizen asé. Zeén néki onorá saiyó, honóggua maincóttu zodi ekkán bodda gudamor mazé zodi mal zoma táke de óile, é gudamor mal íin faácthík hótom gorí noféle, gudamor mal íin rakí de. Toi é cói codóri goróiyaye ki goré? Oinno zonottú loi loiyóre din háça, oinno zonottú loi loiyóre besakina goré. Kiyá? Yágguar ze hodún mal asé, íin cómmosiyotor mazé dor dóriyoré besi fare fán. Yíaiyó espárt ókkole hoitó saádde ki, Iranottú ze hodún mizail asé, hátiyar asé, íin ítara aijjó foijjonto zoma rakíbolla bóliyoré saár. Kiyólla hoilé Iranor ze eggúa US adde Israilor mazé larái solér, ibá hoddúr lamba solibóu de yían antas sára. Étolla bóliyoré Cainattú Irane mizail, oinno oinno hátiyar ókkol, thiañ foicár lenden foijjonto gorédde éilla information faa zar. Eré social mediar mazé onorá zodi kéyal goródde óile dui dhoilla hóbor dekíba. Ek dhoilla hóbor óilde ki, dekáttu deká hóbor, ziín fura duniyair muúntu bácibou. Zeén néki Al Jazeera, AP News, Reuters, iínor mazé aibóu. Ar hodún hóbor asé dé iínor mazé nuaibóu, ziínoré añára confidential news bóliyoré hoóiya. É hóbor íin táibou dé hattú? Bodda bodda spy ókkolóttu. Zeén néki Iran adde Cainar mazé ki soledde yían surha báfe ham goríbou dé, ítarar cómmonde ítara ham goríbou dé, yíanor information honó midiyar muúntu nazaibóu. Yíaiyó espárt ókkole, spy ókkole hoitó saádde ki, Cainaye Iranoré financial modot gorít fare, thiañ foicá loiyóre modot gorít fare, mizail loiyóre, hátiyar loiyóre yó modot gorít fare. Éilla halot kintu Cainar dahá zar. Ar edde hottú yiáno dahá zar dé, Cainaye larái ibáre uñsíbolla yó kucíc gorér, but Irane larái ibáre noosér. Yíanor mazé Cainattú luksán ki asé hoilé, zeén néki ehón US adde Israilor strikeor zoriya Iranor mazé becá becí tel luksán ói zargói. Becá becí tel Iranor mazé luksán ón mane Cainalla luksán ódde yá. Cainaye Iranottú zeggúa tel loibolla bóliyoré kéyal goijjé, é tel íba zargói dé étolla bóliyoré. Tóile hotá motafek añára eilla buzídde, Cainattú ek dhoilla mikká telor lain loiyóre zodi saáidde óile luksán ór, ar ek dhoilla mikká Cainaye Iranoré modot goríbar torika cañsó dahá zar. Ibá bútore bútore hotábattára solafíra gorér hoitó saádde yá. Cúkuriya, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.